La Félibrée, c'est la plus grande fête occitane en Dordogne. Chaque année, le lieu d'organisation change et en 2025, du 4 au 6 juillet, c'était Sarlat qui mettait à l'honneur la culture occitane ce week-end-là. Dans cet enregistrement, quelques personnes ont bien voulu donner leur retour sur ce week-end festif. Et pour commencer, Francis Larénie de l'ASCO, l'Atelier sarladais de culture occitane. Alòrs, m'apèli Francis Larénie e sei sarladés, e sei nascut dins una comuna que s'apèla Senàs e Sent Julian, pas très luenh d'aquí. E ai totjorn entendut parlar la lenga, donc sei nascut dedins, quò fai partida de ma vita normala. Sai ieu, dins ma familha, tot lo monde parlava la lenga, mon paire e ma maire èran nascuts dins una familha ont i aviá mai una lenga qu'èra l'occitan que se parlava. Donc, Finalement, l'occitan, ouais. Unicament l'occitan e l'occitan, lo sarladés, donc qu'ei un pauc diferent, benlèu, d'autres dialèctes, mas nòstre aquí sèm lo sarladés. Donc, fa partit de l'organizacion? Alòrs, fau partit de l'organizacion, èri responsable d'una comission qu'èra la comission de la cultura e de l'animacion, e sei tanben lo vicepresident de l'associacion sarladesa de cultura occitana, enfin, los atelièrs sarladés de cultura occitana, l'ASCO. E que fa tota l'annada? Tota l'annada. Alòrs, sei tanben l'animator del talhièr de lenga occitana de Sarlat e fau partida de la corala de l'ASCO, qu'ei una corala que se tròba tot lo dijòus de ser per repetar de las cançons en occitan. E aquesta annada a Sarlat per la Felibrejada, coma... Alòrs, avèm començat l'organizacion de la Felibrejada i a 8 mes d'aquò, al mes d'octòbre, al mes d'octòbre de l'annada passada, e dempuèi trabalhèm sus las animacions, ieu qu'èra mon trabalh, de far de las animacions avant la Felibrejada per assajar de trobar un pauc d'argent, per çò que avèm començat sens aver un sòu. Donc, tot lo monde sap que se n'avèm pas de sòus, òm pòt pas far grand causa. Donc, avèm animat, avèm fach bèlcòp de causas, de las conferéncias, de las animacions, de las seradas per minjar, avèm fach de las seradas en nolhatge, per exemple. Avèm fach una serada mica, per çò que qu'ei una tradicion dins lo Sarladés de minjar la mica en lo Petit Sarlat. Donc avèm fach una serada qui a conegut una bèla, una brava reüssita. Combien de personnes? I aviá, ben, i aviá mai de 200 personas. A Sarlat? Non, qu'èra pas a Sarlat, qu'èra a Sent Andriu. Donc avèm fach tanben de las conferéncias a la mediatèca de Sarlat, ont avèm agut de diferents intervenents, dont deus lingüistas, deus escrivans, qu'èra quand même interessant, e totjorn sus la lenga, evidentament. Avèm agut un òme que s'apèla Peter Nollet, que a fach de las recèrcas sus la lenga, enfin, pas sus la lenga, sus lo nom de familha del sarladés, e per rapòrt a l'occitan, qu'a fach tanben de la toponimia sus totas las comunas e lo canton de Sarlat, per saure perqué quò s'apèla coma aquò en occitan. Tot lo nom, normalament, a una raiç que ven de l'occitan. E Daniel Chavaroche, qu'es lo vicepresident en ieu de l'ASCO, que d'el a escrit deu libre, qu'ei un conteur que bèlcòp de monde coneisson, evidentament. Evidentament. Que Daniel Chavaroche es conegut dins tota la region aquí. Oh. Qu'ei vertat. Ouais. Que dire de mai per la Felibrejada? Ben, la Felibrejada, ben, qu'ei una brava fèsta. Avèm agut del monde, avèm surtot tanben fach una gròssa jornada divendres en lo dròlle de tot lo departament, los escolans. Avèm agut quand même 1600 dròlles que son venguts per veire los diferents talhièrs, las animacions dins la vila de Sarlat, quò siaguèt divendres. E lo ser i aviá un espectacle qu'èra fach per los dròlles de las escòlas de Sarlat, que avián preparat aquò tota l'annada, qu'èra deu cant, de las danças, e tot en occitan, evidentament, e qu'èra formidable. E per incitar los parents a contactar las escòlas, botar classa en occitan, etcetèra. Alòrs, nosautres avèm la chança a Sarlat d'aver de las escòlas. Calandreta? Non, n'avèm pas agut de Calandreta, mas avèm de las escòlas, de las classas bilengas. Quò vòl dire que dempuèi la Mariala jusc'al complementari, Avèm deu regents, o dei regentas, per çò que qu'ei puslèu dei regentas d'aqueste moment, que son en tren d'aprene la lenga au dròlle. Quò fai que, dempuèi l'atge de 4 ans, lo dròlle pòdon aprene a parlar l'occitan. Juscant ce que al collègi, e après al collègi, i a d'autres professors que tornan prene la seguida, e nos trobem en deu dròlle de, en sixième, cinquième, quatrième e troisième. Alors, aquesta annada, fau partir de los que van acompanhar lo dròlle quand fan de la sortida immersiu bilingua. Se n'anam nos permenar del costat d'Albi, dins lo Tarn, e avèm visitat e de tot aquò, en parlar la lenga peu dròlle que èran aquí. E per tota l'ecòla que n'aviá pas de cors en occitan, coma far? Alors, las escòlas que i a pas de cors d'occitan, alors, assagem d'aver, autre còp, i a pas bèl temps d'aquò, aviam un regent caminaire, qu'èra un regent que se passejava d'una classa en d'una autra classa per portar la lenga occitana. Malurosament per nosautres, d'aqueste moment n'avèm plus, dempuèi l'annada passada, ont lo regent qu'èra en plaça prenguèt sa retirada, donc n'avèm pas pel moment. Esperem que vai, se n'avèm un lèu, per çò que i a un cròs dins la transmission de la lenga. E qu'ei lo parent que... Alors, lo parent, caliá que nos ajudèsson a nosautres, l'ASCO, nos fasèm partida de las associacions que son fachas per que la lenga contunhe, que la lenga perdure. Mès se podèm pas nos batre tot sol, cal que quand même aver de l'ajuda. Se los parents demandan pas, qu'ei un pauc complicat. Mas enfin, avèm la chança quand même que n'i a quauques-uns que an comprés que quò fai partir de nòstre rei, de nòstra cultura. Aicí qu'èra la lenga. Se parlava mas que la lenga, i a un pauc mai de 50 ans, aicí tot lo monde parlava la lenga. Qu'ei en tren de, malurosament, partir doçament, mas enfin, avèm la chança de veire que i a un petit, quand même, un renovèl que se fai. Heureusement. Heureusement. Et il y a une association, ÒCBI, qui explique aux écoles comment faire des cours bilingues. Exactament, exactament. Alors, a Sarlat, sai pas si son presents, n'ai pas entendut, mais avèm quand même nosautres, cresi que i a quatre classas dins lo primari e i a quatre classas al collègi, e l'annada que ven, a la dintrada, normalament, avèm deu joines que van al licèu, que deu i aver una classa. Mercé plan. Mercé, mercé plan, mercé plan. Francis. Alors, en occitan, quò se ditz lo francil. Lo francil. Voilà, lo francil. Mercé plan. Per çò que autre còp, i aviá un diminutiu que se fasiá totjorn sus lo prenom, sus lo petit nom, coma l'an dit. Ieu m'apelavan, quand èri pichonet, Francilio, le petit Francis, en francés. Merci plan. Merci. Bonjorn, mossur, dama. Coma vos apelatz e d'onte venètz? M'apèli Brigitte Bonne e veni de Clermont de Beauregard. Oh. E la Felibrejada a Sarlat questa annada, coma... Ben, quò s'ei plan ben passat e qu'èra mai que mai important e fisic, e aquí fal bèlcòp trabalhar. Mas quò s'ei plan bien passat. Ben, coma d'abituda, lo cantòc, lo concors de borrèia, la scèna ouvèrta per lo que vòlen dançar e far de la musica tanben, lo talhièr per los enfants lo divendres, las escòlas son vengudas, e en vila lo mestièr tradicionau. Veiquí, an passat una bona jornada, pensi. Un petit pauc cauda, mas qu'èra plan ben. Très, très bona jornada. Una très bona jornada. Oh. E dissabte, qu'èra la festivitat que començava per tota la vila. E a Sarlat, questa annada, quò qu'ei de particular? Qu'ei una granda vila, qu'ei plus malaisat, belèu, que quand qu'ei un petit vilatge, mas qu'ei agradable de veire una vila florida, de la brava decoracion e que tot lo monde fai tot çò que fal per que siesque reüssit. Qu'ei una reüssita, oh. Qu'ei una reüssita, tout à fait. Quand èra lo moment de dire la prochaine vila? La prochaine Felibrejada, oh, avèm fach un omatge a Bernard Sandrès, que nos a quitats i a pauc de temps, qu'èra l'ancien president de del Bornat. Après, avèm de, voilà, la novèla felibrejada per l'an prochain. E quò vai se passar a Objac sur Bandiat. Dins lo nòrd. Dins lo Perigòrd verd. Oh, donc, à l'année prochaine. A l'annada prochaina. Anem començar de trabalhar un pitit pauc. Per ieu? Oh. Ouais. E per, non. E per nosautres tanben, perque quò vai èsser de la reünion, de preparar pas mal de causas. Vai començar a se pensar dessús. Mercé plan. Mercé a vos. On passe en français alors. Vous vous appelez comment ? Et vous êtes trésorier, hein, n'est-ce pas ? Mais il en faut un trésorier. Je m'appelle Henri Guirardel, mais bon, je ne suis que Sarladais que depuis 55 ans. Donc un jeune Sarladais. Un jeune Sarladais, pas encore adopté en 55 ans ? On peut pas être adopté en 50 ans, allons. Je n'ai que, pour être, il faut deux ou trois générations pour être Sarladais. Mais bon, on m'accepte. La preuve, ils m'ont donné les finances. Mais vous venez de quel endroit ? Du Béarn, en plein cœur du Béarn, du côté de Pau. Mais actuellement, Pau, il y a un Premier ministre, je ne veux pas en parler. Ouais, malheureusement, à cause du Premier ministre. Comment, vu que vous êtes trésorier, comment étaient les finances cette année, sur les 3 jours ? Eh ben, les finances, elles sont, ben, on attendait un peu plus de monde, mais bon, on verra bien. C'est un peu tendu, mais ça peut passer. Parce qu'il y a eu la pluie. Il y a eu, bon, on ne sait pas, il y a eu la chaleur samedi, on a eu peur, on a dû acheter des, réagir à des événements. Ce chapiteau n'était pas prévu, mais quand il a fait très chaud, et on s'est dit qu'on ne pouvait pas manger sous le soleil, et aujourd'hui il nous sert sous la pluie. Mais bon. Mais abrité au moins. Abrité. Un mot sur, bon, je veux pas, j'ai peur, moi, dans la position où je suis, j'ai peur que des manifestations de ce style, avec une ampleur quand même, on tourne autour de 10 000 personnes qui sont venues aujourd'hui, c'est quand même pas rien. Négligeable, non. C'est pas négligeable. C'est pas négligeable que les contraintes de sécurité tuent. C'est très, très lourd à mettre en place. Il y a eu des barrières dans chaque ruelle de Sarlat. Oui, mais les barrières et puis des agents de l'État, hein, de la préfecture et compagnie, qui viennent voir. On a peur à l'accident, on a peur à la voiture bélier, on a peur à la bombe, on a peur. On vit dans un monde de peur, donc on essaie de protéger et les protections sont énormes. Et je crains qu'on ne puisse plus. Je ne vais pas vous donner la part du budget à la sécurité, mais il est très, très important. Mais ça, c'est légal, on est obligé d'y donner de la sécurité. C'est légal. Je suis tout à fait d'accord, j'ai rien contre. C'est obligatoire, quoi. C'est obligatoire. Mais si l'obligation empêche la fête, question. C'est dommage. Et ça coûte cher, c'est ça, cette obligation. Mais voilà, c'est une interrogation. Je n'ai rien contre. On ne peut pas faire n'importe quoi, mais c'est très lourd. Voilà ma position. C'est dommage, c'est vrai. Et donc c'est Lo Bornat dau Perigòrd qui s'occupe de l'organisation. Vous en faites partie ? Ah, non, je ne fais pas partie du Bornat. Moi, je fais partie de l'équipe de Sarlat. Donc il y a une double responsabilité. Donc il y a deux équipes. La responsabilité, c'est l'association de Sarlat. La prolongation, la portée, c'est le Bornat avec les traditions, les contacts, et cetera. Donc on a une dualité à réaliser qui me semble, bon, qui est comme ça et qui me semble pas, qui me semble normale. On peut pas créer. Mais ce qui est dur, bon, c'est que tous les 30 ans, nous, association, on crée un événement et on n'a pas de repère. C'est très dur. Comment ça va se passer ? Eh bien oui, mais voilà, mais donc on invente, on doit réinventer, nous tous les 30 ans, mais l'an prochain sera une autre vie. L'an prochain, du coup, ça va être à Objat-sur-Bandiat. Voilà. Et donc ça sera tout. C'est une ville, un village, je veux pas les vexer, mais 600 habitants. Nous, on est à 9000 habitants. Et voilà, c'est... Donc ça sera moins cher à l'organisation en sécurité, peut-être ? Je sais pas. Mais bon, nous, Sarladais, regardez ce chapiteau, regardez la masse des lestes qu'ils nous ont imposés. 64 tonnes. Il faut les transporter en transpalette. Mais attendez, mais est-ce que, bon, c'est pas compliqué, mais il faut les trouver. Eh oui. Et il y en a, bon, La mairie de Sarlat a fait un travail extraordinaire. La mairie au sens du personnel, au sens des politiques, mais au sens du personnel. Là, on mangeait avec un membre, agent municipal, bon, assez haut placé, qui a pris 4 jours de congé pour pouvoir s'impliquer dans la Félibrée. Je sais pas si vous vous rendez compte. Bénévolement, vous voulez... Bénévolement. Non, faut dire, vive lu benevòle. Sans lu benevòle, ren pòt se far. Ren de ren. Ouais. Ah ouais, segur. Donc, mercé plan a tot lo benevòle. Mais je veux pas être rabat-joie, ça a été une grande fête, et bon, mais dans ma position, je vois pas trop les finances, mais ça a été une grande fête et je crois qu'il faut retenir ça. Personnellement, j'ai rencontré des gens super. Et je crois que la rencontre, moi, je suis rentré un peu dans ce mouvement pour rencontrer des gens, des bénévoles, qui se dévouent totalement à une idée, mais surtout à l'humanisme. Voilà, bon, c'est ma philosophie. Oui, et à la culture occitane, donc. Voilà, surtout. Mais bien sûr, mais que soi bearnés, eh, hilh de puta. Merci. Podètz nos dire quauquarren per Ràdio Liure en Perigòrd? Tròbi que avèm agut bèlcòp de chança emb aquela reina, perque quò es una reina que parla bèlcòp, bèlcòp occitan. Coma s'apèla lo reina? Lo reina s'apèla Lisa. Lisa. Lisa, e vraiment, a tot per èstre reina de la Felibrejada. Eh? Parla très bien occitan, a lo sorire per tot lo monde, sap dançar, sap tot far, sap far lo discors, totjorn en occitan, eh, lo discors, totjorn. Ah non, quò es plan reüssit, eh, quò es plan reüssit. Vos, coma, d'onte venètz? Oh, sei de Sarlat, sei de Tonier. E coma s'apèla? Io? Oui. Jacques Crousel. E donc, la Felibrejada a Sarlat, que pensatz de... Ah, mais crese que quò es una bèla reüssita, eh? Perque en lo brave temps, quand même, avèm agut un brave temps, i a agut un desfilat completament reüssit, vei-matí doi còps. Après, avèm minjat aquí, i aviá bèlcòp de monde, qu'èra plan bon. Avèm fach plan de chabròl, quand même, qu'èra interessant. E la musica pertot, dins la vila, pertot i aviá de la musica dins la vila. I aviá bèlcòp de, coma que s'apèla, de talhièrs très, très anciens e très interessants. Divendres, avèm acompanhat lu dròlles de leis escòlas e del collègi, e èran plan motivats per trobar, èran plan interessats. Divendres. Ah oui. Qu'èra... Eriatz a la Felibrejada de Sarlat, 20... Oui, en 94, qu'èra bien tanben, oui. Mès me rapèli pas tròp, oui. Questa annada, melhor que cette année? Oh, quò es totjorn diferent, lei Felibrejadas. Mès quò es totjorn reüssit a Sarlat. Perque quò es una bèla vila, quand même. Quò es plasent de se permenar pertot, i a quauquarren. I a quauquarren pertot d'interessant. Bonjour, Denis. Bonjour. D'onte venètz e que fa? Fau partir de l'organizacion, efectivament, de la Felibrejada. E sei, coma lo Francil, de Lascaux, canti lo corala de Lascaux e fau tot çò que i a, tot çò que pòt se far a Lascaux. D'onte venètz, Sarlat tanben? Sei de Sarlat, ò. E donc, qu'ei un plaser. Ai mai raiç que son prigondas a Sarlat. Ah bon? Ah, ò. Dempuèi, dempuèi totjorn. Totjorn. Generacion sobre generacion. Es aquò, es aquò. E qu'ei un plaser de far la Felibrejada a Sarlat aquesta annada. Efectivament, cresi qu'avèm agut un pauc mens de monde qu'èra previst, mès, bon, qu'èra quand même una plan brava fèsta. E, bon, mercé per tota l'organizacion. Mercé a tu. Tanben, e de l'organizacion de... Èri pas dins l'organizacion, jo èri simplament una benevòla, èri aquí per ajudar, perque quò siaque una jornada lo mai reüssida possible, enfin, perque per assajar que quò se passe bien, e reüssir aquí per ajudar a çò que i aviá de far. Donc, siá a la dintrada per far vogar lo monde, siá un petit pauc a la securitat, quand zo caliá per comblar, enfin, per ajudar tot simplament e per far que quò siaguèsse quauquarren de reüssit e de brave per lo monde. De çò qu'ai vist, quò se passe bien, mas ai pas tot vist, ai pas tot viscut, perque èri a un pòste, donc ai pas tot viscut, mas bon, quò fai ren, èri aquí per ajudar, tot simplament. Quand agèri lo monde que son venguts me remplaçar al pòste ont èri, e ai assajat de veire un petit pauc de causas, ai anat a la plaça ont i aviá un fum de mestièrs qu'aviái quitament pas vist del divendres al dimenge, e l'ai vist un petit pauc aqueste dimenge de ser. Ai pas tot vist perque i aviá de monde qu'avián acabat lor trabalh, per exemple, de talhar d'afars, de far la palha e tot aquò, bon, qu'èra arrestat, mas enfin, bon, ai vist quand même lo mestièr qu'èran aquí, que los aviái pas vist d'abans, mas bon, zo sabèm que quò es aital, quand ajudèm, bon, ben, ajudèm. Qué dire per los auditors que voudrián aprene la lenga? Après, cal saber que en Dordonha i a quand même un fum de talhièrs de lenga. Bon, aquí a Sarlat n'i a un, efectivament, cada setmana, cada dimars. Mas après, n'i a a Perigús, n'i a a Saulinhac, n'i a, enfin, n'i a en Balasairac, n'i a un petit pauc d'en pertot dins Dordonha. Donc, cal pas n'aure vergonha, cal pas se dire, oh, coneissi pas, oh, l'ai ausit, e mai que mai, se l'avèm dins l'aurelha, quò es, pensi, enquèra mai aisit, enquèra mai facile de zo aprene, perque quò vòl dire que l'avèm ausit, que l'avèm dins l'aurelha. E donc, quò es pus facile de i anar. Donc, cal just butir la pòrta dins una associacion, dins un cors de lenga, qual que siaque, per s'associar e per contunhar. E de venir a la prochaina Felibrejada. E d'anar après veire tota la fèsta a l'entorn de la lenga, coma la Ringueta, la Felibrejada, enfin, tot çò que se fa a l'entorn de la lenga. Mercé plan. De ren. Merci, merci.